Donc, nniɣ-d d akkenni, mačči d asmi nɣan Matoub Lwennas, mačči d Matoub Lwennas i yeddiranjin adabu. Asmi di 2001, mi d-ffɣen akken i nɣan Iqbayliyen, c'était pareil. Mačči d widak-nni i yeddiranjin. Umbeɛd asmi rran mouvement le MAK mouvement terroriste, mačči d le MAK, mačči d Ferḥat Mhenni i yeddiranjin adabu azzayri, i ten-yeddiranjin d taqbaylit. Axaṭer ma yella nɣan Matoub Lwennas, nɣan tadukli. Ma truḥ tdukli, tamurt taqbaylit yewwi-tt waɛrab. Semman-aɣ des racistes. On n'est pas raciste. Mi nekkini ur nekkareɣ ara d akken kerheɣ aɛraben. Je le dis haut et fort et je l'assume. Je ne suis pas raciste, mi kerheɣ-ken. Axaṭer tebɣam ad teččem tamurt-iw, tebɣam ad yi-tessufɣem nekk, i wakken ad tzedɣem kunwi. Donc, sɛiɣ lḥeqq, sɛiɣ azref ad ten-kerheɣ. Donc, bon, wwiɣ-d fell-as 18 mois. Ass-agi ad t-id-ɛawdeɣ. I yeddiranjin mačči d nekk, mi yewwin ar lḥebs mačči nekk i yeddiranjin, mačči d Mira Meqnac, mačči d Kamira, mačči d Lxuḍir, mačči d personne i yeddiranjin d taqbaylit, axaṭer ass-agi agdud aqbayli yekker-d, yedemandi timunent. Et ça, qu'est-ce que ça veut dire? Ma newwi-d timunent, ça veut dire aɛrab ad yeffeɣ si tmurt taqbaylit. Ça veut dire taɛrabt ad tettwakkes si lekwaɣeḍ-nneɣ. Ad teqqim ḥala teqbaylit. Voilà, wagi d aproblème. Ussan-a mi iruḥ uselway-nni-nsen ar Tizi Uzzu, iḥseb iman-is président de l'Algérie, iḥseb tamurt taqbaylit algérienne, donc d président-nneɣ. Safi iruḥ ar Tizi Uzzu, donc d agdud-is, c'est normal. Un président ad iruḥ ad d-iẓer agdud-is, ad teffɣen, mais avant ad iruḥ, yesseɣli-d rrehba ɣef tmurt taqbaylit. Acḥal n militants i yeṭṭef, yewwin ar leḥbas, torturé, massacré, tabassé, xedmen-asen-t akk. Umbeɛd ass-nni yesseɣli-d, bien sûr, yesseɣli-d tugda ɣef tmurt. Ass-nni mi iruḥ ar Tizi Uzzu, yewwi les généraux akk ddan yid-s, les tireurs d'élite, kecmen akk s ixxamen. Dernier étage, ulin akk les toits. Donc wagi d aselway iruḥen ad d-iẓer agdud-is. Iḥseb iman-is d netta i d le président-nsen. Yewwi les tireurs d'élite, yerna acḥal, 160 bus, yeččur-iten d ccɛeb-is. Il a exigé ɣef les fonctionnaires ad ruḥen. Ils étaient obligés, sinon ad ten-staxren si lxedma. Yerna iforsi-ten même ad xedmen kagi des interviews, zeɛma ad d-inin lɛeslama s uselway-nneɣ, et cetera, et cetera. Ffɣen-d ciṭuḥ les KDS, bien sûr, widak toujours llan, c'est la cerise sur le gâteau, wigad-nni. Ma ulac-iten ad neḥzen, ad ten-ncedhi, ma ulac-iten. Donc, voilà, uqbel ad iruḥ ar stade-nni Matoub Lwennas, ar stade Matoub Lwennas, jamais smiɣ akken nniḍen. Donc, iruḥ qbel, il a inauguré un petit hôpital di Sud-Ouest. Il l'a inauguré. Ayen akken akk i d-yeǧǧa Bouteflika, t-yettkemmil netta. Ulac wi yeẓran, ffren. Tagi c'est des informations sûres, hein, lḥeqt-iyi-d si Tizi Uzzu, wid iḥeḍren. Donc, il a inauguré l'hôpital-nni, ulac akk wi yeẓran, s tuffra, ffren akk, aqcic d amecṭuḥ, il a filmé, yekcem, iɛedda gar la police, ifilmi, yekkes-as upulis-nni téléphone, yewwet-it. Aqcic-nni amecṭuḥ yewwet-it. Yewwet-it upulis-nni. Asmi yekfa iruḥ ar stade, mi iqeɛɛed akk iman-is, ils ont annoncé belli, asmi s tura, Tebboune yelḥeq ar stade. Les généraux, 5 jours avant, i llan dinna, di l'hôtel-nni i yellan di stade, parce que c'est un grand stade, yella l'hôtel daxel. Donc, annect-agi akk bac akkenni ad d-yini nekkini président des Kabyles. Anida-ten Leqbayel? Bon, c'est vrai, ffɣen-d kra les KDS, et ad rreɣ tajmilt d tameqqrant i yimdanen i yeqqimen deg yexxamen-nsen ur d-ffiɣen ara, i yeṭṭfen di teqbaylit-nsen, et aqbayli n tidet jamais ad d-yeffeɣ. Akken i s-yehwa yella uselway n tmurt-nni, jamais ad d-yeffeɣ. Même si ad iruḥ wagi ad d-yuɣal wayeḍ, ur neẓri ara d anwa-t mi nugi-t. Ulac d anwa yilin. D aselway-nneɣ. Nekkini personnellement, tura ttmeslayeɣ s yisem-iw nekkini, aṭas s-inin d lmakis, yennan-iyi-d akka d nekk Tilelli Meɛtubist. Asma ara steɛṛfeɣ s uselway, asma ara yiliɣ Mass aselway Ferḥat Mhenni, président de la Kabylie. Ass-nni ara steɛṛfeɣ yis, ass-nni ad d-iniɣ wagi c'est mon président. Sinon, à part wagi, ur nesteɛṛif s yiwen. Et le vote n useggas-agi, comme d'habitude, ad d-awin kra akkagi sin tlata, ad xedmen uku, akka ad ten-id-semlalen, uku ad filmin, ad d-awin ad ččaren les bus si tmura n Waɛraben, ad ten-id-sbanen d akken atan Iqbayliyen votin, alors que, voilà, personnellement, jamais ruḥeɣ voter, ulac wi ssneɣ ivoté, mais comme par hasard, chaque année nettvoté, wissen amek. Mais ilaq ara ad ttun yiwet n lḥaǧa, adabu-agi, les Algériens-agi, yakk i iḥesben iman-nsen tamurt-nni d ayla-nsen, nekkni ur nettalas ara deg-s. Akken i wen-ihwa xedmet, les plus grandes réussites i yettexistin d Iqbayliyen. Les deux bacheliers, les deux meilleurs bacheliers, ferḥen akk, yiwen yezdeɣ di Tipaza, yiwen di Wehran, asmi leḥqen ɣur-sen ufan-ten d Leqbayel. Taqcict-nni n Uẓeffun, aqcic-nni ur cfiɣ ara. Non, Tipaza, mais Tizi Uzzu, ur cfiɣ ara acu la région-ines. Donc, pour une fois, ferḥen, ɣilen ad d-afen aɛrab yif aqbayli, yalla ufan-ten d Leqbayel. Ugin ad steɛṛfen s wayagi, ugin ad steɛṛfen d akken nif-iten, nekkni nif-iken di kullec. Le dernier-nneɣ yif le premier-nwen. Donc, tagi d tidet, mačči nekk i tt-id-yennan, mačči d zzux ad zuxxeɣ s yiman-nneɣ, mais akka i tella. Dimi adabu yecḥen fell-aneɣ, yecḥen ɣef tmurt taqbaylit, il veut exterminer les Kabyles, i wakken ad yeṭṭef tamurt taqbaylit, ad tt-yerr d ṣṣeḥra, am ṣṣeḥra-nni yesɛan nitni. Voilà. Et ur netsusum ara, akken d-nnan les intervenants yezwaren, jamais nsusem, jamais nuɣal ar deffir. Agayag ad t-awin ar leḥbas. Ils sont en train de créer des guerriers. Lḥebs, c'est vrai, yewɛer, d tidet yewɛer, mais ttwaliɣ d akken c'est le seul lieu anida amdan yezmer ad yeqqim akkagi, ad yemméditi mliḥ d yiman-is. Ad s-d-uɣalent les idées, yezmer ḥal ma tiliḍ akka di berra ad tselleḍ. Oui, bien sûr, akka ad d-ldiɣ les réseaux sociaux, ad waliɣ une vidéo taqbaylit, waliɣ anay aqbayli, ttcirriweɣ, yettawi-yi wannect-nni, oui. Dinna ahat ad d-iniɣ on a été manipulé, ahat. Mais ma tiliḍ derrière les barreaux, ma tiliḍ daxel lḥiḍ-nni, ur tettwaliḍ acemma. Aucune nouvelle. Ulac acu tesɛiḍ akk ad k-id-yas si berra. Donc dinna ara txemmeḍ vraiment d yiman-ik, ad teẓreḍ abrid-nni tewwiḍ, est-ce que tɣelḍeḍ deg-s neɣ ala. Donc tura nitni ad xemmemen, ad méditin d yiman-nsen, asmi ad ffɣen, ad ffɣen plus fort n wamek i llan zik. Et Lezzayer ad tettcréer des guerriers, akken d-nniɣ, ara d-yawin timunent. Ɣelḍen di leḥsab-nsen, ṭṭfen-aɣ di tugdi, bɣan ad nagad, ils ont réussi, bien sûr, aṭas i yugaden, atnan rran akk aḍar ar deffir, mais nekkni nengagé, ur nettuɣal ara ar deffir. L'engagement ad ikemmel alamma newwi-d timunent. Wigi i yuɣalen ar deffir, nessaram d akken ad d-ldin allen-nsen, ad d-rren s lexbar d akken mačči d lmak i d ugur, mačči d lmak i d ugur n Lezzayer, mais d taqbaylit-nni-inek. Xas lmak ass-agi ad t-mḥun, ad ɣ-mḥun akk, ad d-ḍewren fell-awen kunwi. Et je suis sûre d'une chose, ilaq ad tt-teẓrem, ass-agi tamurt taqbaylit, c'est grâce au MAK i mazal ciṭuḥ-nni n teqbaylit tbedd. Axaṭer lukan ulac le MAK, tili tettuɛerrabem akk, tebɣam neɣ awer tebɣum. Alors, afus deg ufus ay atmaten, wigi yellan di leḥbas d atmaten-nwen. Ulac axxam ur nesɛi ara ameḥbus ass-agi, ulac une famille ur nesɛi ara ameḥbus. Akken d-tenna weltma-tneɣ Iliɣud ass-agi, mačči ḥala les militants du MAK i yellan, ula d asalas, ad tawin ula d les avocats, ad tawin, ur ẓriɣ ara tura acu, anwi mazal ad awin les bébés di dduḥ, ad ten-awin ar lḥebs, akini c'est des futurs makistes. Donc, afus deg ufus, ma yella ur nbedd ara ar tama n watmaten-nneɣ, ad truḥem akk, mačči ḥala nekkni. Nekkni déjà nruḥ. Zgelli ur cfiɣ ara anwa l'intervenant d-yennan aql-aɣ di lḥebs dagi, d tidet. Aṭas i k-yeqqaren aql-iken dinna, treyusim, teffɣem, trewlem. D ṣṣeḥ, nerwel-d si lḥebs. Mais aql-aɣ di lḥebs. Parce que neǧǧa tiwaculin, neǧǧa tamurt-nneɣ, tamurt taqbaylit. Azekka lukan ad d-nawi timunent, ur ttuɛawadeɣ akk ad d-uɣaleɣ ɣer dagi. Mačči d l'Europe i nebɣa, mačči d tamɛict-agi i nebɣa. Nebɣa ad nexdem tamurt-nneɣ, ad nessizdeg tamurt-nneɣ. Ma d-iniɣ ad tt-nessizdeg, ça veut dire ad tt-nessizdeg si les parasites. Ad nekkes les parasites si tmurt taqbaylit, ad nidir tudert-nneɣ akken i tella. L'Europe tesɛa arraw-is, l'Europe tesɛa arraw-is, tesɛa leḥkem-ines, tesɛa, donc ulac acu nesɛa ad nexdem dagi. Ḥala tamurt-nneɣ i nebɣa, et c'est tout. Donc aql-aɣ ula dagi di lḥebs, ttmettaten imawlan-nneɣ, ur nettruḥ ara, nettwali kan mebɛid, ḍerrunt des choses di tmurt, ur nezmir ara ad s-neḥḍer, d ayen iweɛren aṭas, aṭas. Donc, aytmaten, tadukli, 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 tanemmirt-nwen. Newweḍ-d ar taggara, Tanemmirt i kra n win d-yusan. Voilà, bonus.